Akhawni ta khukti bu khukshong tini ni sini kok borok saloi jotno no sini haste ni jot to kok borok kok sanai te sini kok borok no srengna mu tungui tongnai borok ni bagai tini je kok borok salno no jotno kha kaham te hamja mungya for sini kok khorani bisingti abo haiklai no khabani ta khukti bu khukchong tini ni sarik ni sanjo jorao je haste hapang ni bu khakte kaisa mukumu hukumu no ruk soi panda songso ja kok borok salno tuye sini Robindra Satto Barsiki Bhabono abo haiklai no sini haste ni kubang ma sini borom gnang abo hai sini jak te umo hai sini dopani bagai samung tangi tongnai te sini kok borok no kuchuk bahai ke klai karinai kok borok no bahai ke hamgrai tu burinai phainai ni je sini generation sini thinang rok no bahai ke sing kok borok no tebo amani kok no phurungui man no aborok samung butang tangi tongnai rok bai boni bukhakte saimanai tam hinma tini ni sala haste hapang ni bukhakte sini haste montrokra Biplop Kumar Dev sakbai thang saklai rikha je lai thangnai salo saklai mani nuk jakha je bisini sikang sini bormur ana hatai kotor ke slai jak mani oboni yaklo taklai bisiwa haino hai kok borok salo taklai 2022 ni bisiwa je ketal bumung gift riwiri mani nuk jakha kok borok ni salo kok borok deni salo obo haiklai no gonosora no gonda tuisa tai yang athoramura no hachik beram mungui slai jakha obo haiklai sin tinin tabuk o jorao gana omanka belai boram gunang te sini kukjak sini takhuk okra sini Madhusudan dara chung bona manka gana o boni bukhakte saimelainai bo khoroksa jotona siniu chini hasteo je tipra saroni bagi sini kok borok roni sigrungtai as a social activities darna pulen lamsa belak hambai nongno channel no tahmale tinini sal kathar bolte जों obono buchio tini chini Tripura hasteo hafang bai gosi jakmani chini o hafangni kok borok no o sal o kathar salo belaikeno hambai jotono khanai tongnai rongno tai saiman ka chini je hasteni hafang je sarkar tongnai hafang sarkar tongnai boromunang mantri okra Biplop Kumar Dev saklaika chini gonda sora abono gonda tuisa nei bo kok borok bai kifilitu fika te kaisa angke atharamura jeta जों tongmani khanamani abono taisa angko hachik beram nei bo saklaika o belakeno kaham kok truk ofekeno जों oboni bisa sekang bo saimanka bormorana borok hatai kotor nei harka angko obo actually agini simino chini kok borok tongmani no kok borok tongmani no salaijagoi borok বিশেষ kalai salaijak mani jeta ang sima jorotei ang jehetu aro afai samungo tangi phaikya je population census tai economic census akhlai puru hungke borokni bumung jagani bumung masuyu aro form fill up maklayo akhlai janibo je census khlainai rok aborok hungke kok borok mayani bosong mang kebangkuk agiwo tamhole chini sebok rokom chini borokni bisingo jeta je borok rok daito manka borok khato ছয় gano seikya जों tabuk nugo dui doroner ke chini kok borok no salaijago kok anjio term khlai tu jaka turn khlai bo faindi kaisa angke spelling maya angkha angke borok tubo tawgromdi tabuk je gonda tisa boroka gonda tisa no borok hamke seimaya tisa banan thike seimaya afaingi borok gonda chora o tisani sungui borok ortho tamo hnai sungui chora khlai kipka afaino kongma tongo tabuk angko phantok borok senyani rengya ba ucharano maya afaini borok oboni kok gonji tamo uje sinai no sungui phantok angke begun bari afai khlai borok ke tan khlai tuka kaisa angke borok word change khlai tuka kaisa angke ba translate khlai tu tia actually oboni sakangke jotono kok borok bai chini borok je jaga tongo a jaga chini kok borok bai farja bumung ofaino bongni area obo jara kok borok saya area o bongni bumung guino mane bongni kok baino faru जों romdi yang jampui hilo thangka angke nugo jampui hilo je borok tongnai rok mijurok borok bongni murani lamani mung bong kok bai narago ঠিক আফাইনো 10 bo bongni kok bai narago কিন্তু চিনি ও যে ত্রিপুরা হাসতে ম্যাক্সিমাম জাগানো চিনি কক borok sanai rok tongmani chini kok borok baino bung tongmani o census ni phole ba abo change khlaijaka asuksi gobno taisa kifil turumani aboni bagibo थांनाय हाफांबो चेष्टा खालायका जारा सैनाय खायनाय बरक
डेपुटेशन रोखा सालायफैनायनि बागै किसा किसा सबो सालायजाखा ओंका जागो आं निजेबो कयेकटा जेखाने ब्लग आं उनका सेबुक खालाय जंपुरो बीएससी चेयरमैन अनुमोदन नावै बीएससी चेयरमैन अफ एप्रुव नावै खुमुलुंग रहरै कयेकटा जोंबो आफाय सालायका उनकाबो प्रसेस तेबो जारि दंखो जावो तुरुक तुरुक हयतोबा बरक बुचि मानखाना ताबो चिनि बरकनि हामजक मुं बरक बुचि मानखा बरक बाय दंगनि tei chini kok borok no hamkrai klai development khaina bagui chung tei tamo tamo nangko boma haya prina hana nang hapang चिनि कक बरक तो हामख्राय खालायनो थांगा आंके ताबुक जे जत्तनि चुबा चुबाय ताबुक फुंनि परिमनि सिमि ताबुक कलेज जरा इउनिभार्सिटी जरा परीक्षा आउन परे PhD खालायका एकमात्र ताबुक हामनानि थांगा आंके जों उ जे रोंनक थिगैनो चिनि कक बरक न फोरोंनानि जे जागा चिनि बरक दङ सरकारि भाबे बा हाफ हास्टेनि भाबे जेखाने साख्लायजाक दङ आरो मास्टार नियोग खालायनायनि दरकार कलेज रों कुचुक इउनिभार्सिटी रग चिनि प्रफेसर ताबुक नियोग खालायनो दरकार हांकासे चिनाबो तुरुक तुरुक जे फरायनाय रग ताइबो खाबासै फरायनाय ताइ चिनि जे रोंनक रगबो चिनि बरक रगबो सेफ माननाय फोरोंनानि ओंका चिनि कक बरकनि ते फुवारजाकनाय ताइ अबनि याकुलो ताइबो दङ चिनि যারা सैनाय खायनाय संस्कृति चर्चा खालायनाय बरकनि जे कविता ककलब ककटां कथमा थुमनुक सैमारक ककखाल सैमानि आबरक बरक जे मानतै बरक सैयै पाब्लिश खालायो आबायसिमि इंया सरकारि भाबेबो बा हाफांनि तैबो आबनो सेफ साब्रुय যদি কেসা যের সুগিয়ারংনো সিরিকা হাंके बय पाब्लिश खालायका हांके आबो चिनि ककबरक डेभलपमेन्टनो सामुं किसा तांजाकनाय हांके ताइ যারা सिख्ला सिख्लि दंनाय बरकबो चिनि जे ककबरक डेभलपमेन्ट खालायनायनि खेत्रे बरक ताबुक जेबाबे आगगै दङ अ आगक मानि न जयाफ्लाय मा दंनाय हांके चिनि ककबरक तुरुक तुरुक तेबो आगगै थांनाय जा hambai da bele bele hambai chini takhok okra chini ata madhusudan tam dhinma babo chini tipra sarani bagai kaisa bo hukumu mukumu ruk sawai bijab sei tongo tei dofani bagai samong khlai tongo jotona na hambai jingtibo dinini salo chini okra sakra tei chini dofani sati chini dofana mo thangnani bagai bijab sei tonai rok malai nei borni bkhakti sai malai nei hambai